Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan berbagi pengalaman saya dalam membuat obat batuk secara alami. Sebelum saya lanjutkan, netizen sekalian mohon di-subscribe dulu dan di-like. Karena nanti setelah ini masih ada lagi cara-cara pengobatan secara alternatif dengan cara alami, tumbuh-tumbuhan. Nah, Anda dapat mengikutinya setelah Anda subscribe ya, dan Anda like. Dan akan saya lanjutkan setelah Anda subscribe. Apa kabar? Semoga sehat ya. Saya akan berbagi pengalaman saya membuat obat batuk secara alami. Di sini ada belimbing wuluh, ada garam. Terlihat ada daun binahong, tapi ini binahong obat batuk juga, tapi dia ada hubungan dengan belimbing wuluh. Itu bagian kedua akan saya ajarkan. Saya pernah batuk 2 minggu lebih tidak sembuh, sudah obat batuk, sudah ke dokter, tidak sembuh. Kemudian saya lihat ibu-ibu yang lewat mau minta bunga belimbing. Untuk apa, Bu? Saya tanya. Untuk obat batuk kok bunga belimbing. Saya pikir kalau bunganya nanti nggak jadi belimbing dong, habis. Saya ambillah belimbingnya. Kemudian saya ambil yang gede-gede dan saya peras. Ini saya kasih tahu cara membuatnya. Ya, ini belimbing. Kita bersihkan dulu, cuci. Kemudian kita peras. Pakailah 2 tangan. Kalau 1 tangan biasanya agak kayak ini. Peras seperti ini. Singkirkan dulu sendoknya. Peras sampai airnya banyak. Ini masih saya peras nih. Peras ya, terus sampai keluar. Saya percepat. Peras. Kemudian setelah banyak ini, saya pakai 3 belimbing ini sesuai dengan kebutuhan kita ya. Peras. Di sini saya ajarkan mungkin hanya 3 belimbing, saya peras terus. Selesai ya ini. Lihat ini saudara-saudara. 1 belimbing ini sampai dia menciut ya. Sampai menciut seperti ini, ada ampasnya. 1 ampas, 2 ampas, 3 ampas. 3 ampas ya. Nah, 3 ampas itu ini setelah dia banyak sekitar segini ini udah jadi nih, netizen. Nah, kemudian kita ambil garam secukupnya. Nah, segini mungkin ya. Ini mungkin sekitar 1 sendok teh. Sendok teh ini, tapi jangan pakai sendok aluminium. Ini aluminium tuh berubah jadi berwarna putih, dia nggak akan hilang, bisa bersih. Pakai saya sendok plastik. Masukkan ke dalam sini garamnya. Masukkan garam sini. Kemudian kita aduk dan diaduk. Kemudian ini kalau ini ada ampasnya buang aja, atau kalau mau saring kalau enggak dibuang aja. Ini ada ampas ya. Nah, sekarang setelah itu kita aduk, dia akan menjadi seperti ini. Ini sepertinya ada bijinya, kita buang aja. Ada buangnya, bijinya dibuang ya. Tuh, saya lihat dulu mana bijinya tadi. Nah, kita ambil, kita buang atau disaring. Ini biji belimbing ya, buang aja. Nah, ini segini nih, ini 3 belimbing, agak banyak ya. Ini bisa berapa hari diminum. Ini udah selesai. Nah, kalian boleh minum yang batuk itu 3 sendok makan sehari. Tunggu sampai 3 atau 4 hari, biasanya 3 hari udah sembuh ya. Nah, ini untuk orang dewasa. Kalau anak-anak nggak mau minum yang asem-asem, itu orang dewasa. Kalau anak-anak obat batuknya hanya daun binahong. Daun binahong seperti ini, netizen, hijau, bentuknya seperti sirih. Ini jenis daun sirih, dia merayap. Batangnya merah. Kalian boleh tanam di rumah, di pot aja. Jika tetangga yang punya, minta aja bibitnya. Kemudian
bibitnya ditabur di pot, kemudian dia beberapa paling 1-2 bulan udah tumbuh. Nah, petik aja yang lebar-lebar, kemudian sekitar 5-7 lembar kalian rebus dengan 2 gelas air, gelasnya yang gelas blimbing yang berisi 300 cc, direbus sampai menjadi 1 gelas air. Setelah itu dinginkan dan minumkan kepada anak Anda yang batuk. Mungkin lebih efektif ya, atau mungkin lebih cepat ya redanya daripada susah ke dokter, ke rumah sakit, apalagi zaman sekarang nih COVID-19, COVID-19. Ke dokternya malas, nanti kita ketularan, mendingan cari yang alami aja seperti ini. Ini saya udah menggunakan berkali-kali. Saya biasa kalau tidak batuk, untuk mencegah batuk, minum aja 1 sendok teh atau 2 sendok teh sehari sekali aja mau tidur. Jika batuk harus 3 kali sehari. Demikianlah pengalaman saya bagikan kepada netizen sekalian. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.